Tere õhtust, armsad sõbrad! Meil on hea meel alustada tänast õhtut, mis on pühendatud värskelt ilmunud raamatule, mille autoriks on isa Sakarias Esseksi kloostrist nimega Südame avardamine. Ja nagu ikka, alustame siin koolis palvega. Kes taivas päivas loodi ja kõik täida sinna jääduste allikas ja elu andja tule ja elamieses ja puhasta meid kõigest loimusest. Ja päästa meie hinged Jumal, olgu meiega oma armu inimese armastuse pärast. Alati nüüd jäkke ja ikka vesti. Ja meil on tutvustada uut raamatut eesti keeles, mis meie kooli sihtasutus välja annab. Nagu juba Liivika mainis, autoriks on Arhimandrit Sakarias, kes on Esseksi püha Risti Johannese kloostri praegu kõige vanem pihiisa. Ja tema raamat räägib põhiliselt 20. sajandi kahe suure õigeusu pühaku, püha Siluoni ja püha Sofroni antropoloogiast, ehk siis nende õpetusest inimesest ja tema südame avardumisest kuni inimese pühastamise ja Jumala sarnasuse saavutamiseni. See raamat on tegelikult isa Sakariase teine raamat. Esimene ilmus veel 20. sajandi lõpus, mis oli tema doktoritöö põhjal koostatud ka püha Sofroni, praeguseks juba siis püha Sofroni õpetusest Kristus kui meie elu tee. Ja ka see tänane raamat, mis on nüüd eesti keelde pandud, ei ole algselt mõeldud raamatuna, vaid need on isa Sakariase peetud vestlused, hoopis Ameerika Ühendriikides ja Kansase osariigis, Kansase suurimas linnas Wichitas, kus sealne kohalik Antiookia patriarhaadi piiskop Basil kutsub aegalt isa Sakariast oma piiskopkonna vaimulike, siis nii preestrit kui diakoneid, ilmselt ka nende abikaasade lähikondsed on neid vestlusi kuulamas, et neid vaimulikult toita. Ja see eesti keelde pandud raamat on siis just nimelt see esimene kohtumine, mis on saanud kaante vahele, kus ta räägib alguses tutvustab püha Siluani ja püha Sofroni elu ja nende õpetust. Ja hiljem teised loengud juba täpsustavad mingit konkreetsemaid vaimuliku elu momente. Ja võib-olla kõige elavam on igale loengule järgnenud küsimused ja vastused, mis on ka salvestatud ja siia raamatusse siis ümber pandud. See
kes on YouTube'ist isa Sakariase vestlusi jälginud, et kindlasti teavad, see juba esimestest sõnadest alates tekib selline eriline keskendunud ja palvelik ja vaikuse nagu taustal atmosfäär nendes loengutes ja loodetavasti see natuke kandub edasi ka eestikeelses tõlkes. Ta on küll jah, pidanud need loengud põhiliselt preestritele ja diakonitele, aga kindlasti on nad sellised universaalsed, nii et iga kristluse jaoks on seal kindlasti palju avastamisrõõmu ja ka kindlasti äratundmiskogemusi, kellel teatud kogemused juba on vaimulikus elus. Natuke ka autorist endast, isa Sakarias, nagu ma ütlesin, on praegu Essexi kloostri kõige vanem pihiisa, aga ta ei ole mitte kogu aeg seda olnud. Ta sündis Küprosel, nii et on Küproselt pärit kreeklane, läks noore seas Londonisse õppima ja seal see kreeka kogukonna kaudu kuulis, et Londonist paarisaja kilometri kaugusel on üks uus klooster. See oli siis 60. keskpaiku. See klooster oli 5-6 aastat eksisteerinud, mille Sassafrooni seal asutas. Ja aastal 66, kui isa Sakarias oli vist 24-25 aastane, ta otsustas jääda sinna. Et sel aastal 66, kui mina sündisin, tema astus juba siis sinna kloostrisse. Ja 27 aastat, kui isa Sofroni surmani või siit ilmast lahkumiseni, oli ta kogu aeg seal kloostris isa Sofroni nii-öelda jalge eest tema õpetust kuulemas. Et küll vahepeal ta muidugi õppis isa Sofroni õnnistusel alguses Pariisi, Püha Sergiuse instituudis, hiljem Tessaloonikas ja hiljem ka kaitses teoloogia doktorikraadi Tessaloonikas, nii et aeg-ajalt ikka viibis eemal. Aga kogus aeg ta oli nii-öelda isa Sofroni tiival ja mitte ainult isa Sofroni sõnad, vaid ka tema eluhoiak, tema liigutused, tema atmosfäär, mis teda ümbritas, seda kõike noorest saadik ta imes nagu käs nendesse ja siis kui ta on ise nüüd juba kõrge seas võib öelda, siis ta jagab seda noorpõlves ja keskeas kogutud nektarit, jagab kuulekalt kirikule kuulekas olles, jagab teiste nooremate vende tõdedega. Mida veel? Võibolla tasuks meelde tuletada praeguse ajastu lastele, et kes on meie koolist on ka paljud õpetajad ja ka lapsevanemad on käinud seal Essexi kloostris, kus praegu on kõik mugavused ja avarad söögisaalid ja küllaltki suur kirik, meie Nõmme kirikust ikka palju suurem, Püha Silvani kirik, eraldi korpused nunnadele, munkadele lausa eri pool tänavat, aga see kõik on viimaste aastakümnete tulemus. Kui sa Sakarias sinna läks mõned aastat pärast kloostri asutamist, seal oli ainult see üks vana maja, kus oli see üks väike Risti ja Hoonese kirik, mis siiamaani on, kus vahel pihil saab käia ja kus templipühadel on siis teenistused. Ja söögisaal oli see eesruum seal vanas majas ja kõik elasid selles ühes vanas pastoraadis. Ei olnud Siluani kirikud, ei olnud vendade korpused ega õdede korpused, ei olnud söögisaaligi, kus seda hommikusöögid praegu on. Nii et väga suures vaesuses alustati väga võib öelda isegi raskustes ja
igas mõttes. Isa Siimeon, kes oli pühast Sofroonist nagu vanuselt järgmine ja kõik aastaid hiljem siis kõige vanem pihiisa, ta rääkis, et esimesed aastad nad olid õnnelikud, kui nad talvel said koti kartuleid ja siis salatiks aia äärest lõikasid nõgest, mis lõuna Inglismaal ka talvel kasvab. Ja niimoodi elasid esimesed talved üle. Et kui praegu minna sinna, kus on kolm korda päevas saab korralikud süüa, et see kõik on meile nõtradele mõeldud. Et algselt see oli väga rangel ja mitte nagu spetsiaalselt tehtud, lihtsalt olid vaesed olud ja oli raske see algus. Nii tegelikult kõik vaimselt tõsised asjad algavad suurte raskustega siin selles langenud maailmas. Aga kui need raskused üle elatakse, siis aastakümnete pärast tuleb ohtrat vilja nii vaimulikku, hingelist kui isegi materiaalselt vilja. Ja üheks selleks vaimulikuks, hingeliseks ja ka materiaalseks viljaks ongi see Isa Sakariase raamat, mis nüüd on ka eesti lugejale emakeeles kätte saada. Aitäh, minu poolt kõik. Katkenud peatükist aatuse väga siluan ja tema õpilane isa Sofrooni. Kui õnnis Staarets ja meie kloostri asutaja isa Sofrooni veel elas, otsis osa meist tema munkadest innukalt juhust teda olgu parajal või ebasobival ajal külastada, et tema sõna meid toidaks. Iga kokkupuude temaga oli inspiratsiooniallikas, mille ajal avanesid meie ees elu uued vaateväljad. Isa Sofrooni elas väikses majakeses kloostri aia servas. Viimastel eluaastatel oli vanadus teda üksjagu nõrgestanud ning ta magas ainult ajuti ja pisut haaval tugitoolis. Kui meil kloostri külalistega kokku puutudes ja vesteldes mõni küsimus või probleem tekkis, tõttasime isa Sofrooni juurde sobivat vastust küsima. Mõnikord leidsime ta magamast. Siis äratasime ta õrnalt tugitooli võngutades üles ja esitasime talle oma küsimuse. Tema tegi silmad lahti ja peaaegu otse joones lendas vastus tema suus. See oli võrratu, imeline sündmus, tema hääl tuli ülalt taevast. Tema sõnades kätke varem ei teavitanud ega veennud vastu pandamatult mitte ainult meie, vaid ka nende inimeste südant, kes olid otsinud Jumala tahet ja kellele me tema sõnad edasi andsime. See, mis mulle isa Sofrooni ligiduses elades kõige tugevamat muljet avaldas, oli just Jumala sõna, mis tuli tema suust ja tulvas armu energiast. Kui isa Sofrooni inimeste eest palvetas, olime tunnistajaks väga paljudele imedele ja keegi meist ei omistanud neile erilist tähtsust, sest tema ise ei pööranud neile tähelepanu. Aga mis meid tõepoolest hämmastas, oli sõna, mis tuli tema suust. Ükskord luges isa Sofrooni kaks korda palveid ühe haige inimese eest, ühe mehe eest, kellel polnud usku, kes oli tulvil kahtlusi. Selle mehe naine ja ämm olid ta peaaegu vägisi kloostrisse toonud, et isa Sofrooni tema eest palveid luheks. Kui isa Sofrooni oli teist korda palveid lugenud ja epitraheeli haige mehe pealt üles tõstis, ütles ta talle, vaadake, me pole imetegijad, me oleme preestrid ja palvetame, et inimesi Jumalaga lepitada. Ja millegi pärast oli isa Sofrooni kurb, ega tahtnud enam palvetada. Siis vaatas mees talle naeratades otsa ja ütles, jah, ma ei saanud ihulikult terveks, aga mu hing sai terveks. Ja tõe sõna sel hetkel oli isa Sofrooni rõõm palju suurem kui siis, kui tema palvete peale sündisid
silmanähtavad imed. Meie Staretsil oli üks veendumus ja südame soov. Ta oli täiesti kindel, et meie põlvkonnale saadetud Jumala sõna oli antud tema isale Jumalas, pühale Siluanile. Isa Sofrooni ihkas kogu südames teha see sõna teatavaks kõigile maailma inimestele, kelle eest püha Siluan ise oli palvetanud, et nad õpiksid pühas vaimus Jumalat tundma. Ta tahtis, et ka meie tema südame soovis osaleksime, täites seeläbi jõudumööda oma püha kohustus püha Siluani vastu. Ühe meie vestluse käigus andis isa Sofrooni mulle tungiva soovituse panna kirja mõtted, mida olin talle mõnikord püha Siluani sõnade tähenduse kohta avaldanud. Parajas kimbatuses tajudes teravalt oma viletsust ja tähtsusetust küsisin temata ka isa, mida ma kirjutama peaksin. Tema vastusest sai minu tee tähis. Ta lausus otsustaval toonil korrake, mida mina olen rääkinud. Sellel hetkel sai mulle mõistetavaks nähtus, mis on avaldunud munga elu ajaloos mitmel kujul. Iga kord, kui mõne püha munga südames sünnib Jumala sõna, mis annab inimestele teada Jumala tahte sügavaid seadmisi, räägivad selle munga kodukloostri järgmiste põlvkondade mungad üle tema sõnu. Nad eritlevad tema mõtteid ja saavad inspiratsiooni arutada tema õpetust, elavdades see läbi kaasaegsete hinges õiget usku, mis anti pühakutele kord ja alatiseks Juuda kirjast. Seetõttu oli isa Sofrooni soovitus ja palve tegelda tema püha õpetaja Siluani sõnadega õige ning kooskõlas pärimusega. Ainuke komistuskivi oli minu enda vääritus. Isa Sofrooni ise uskus alandlikult ja vähimagi kahtluseta, et Jumala vahetu ning ilmutuslik sõna oli antud pühale Siluanile, kuna ise ennast pidas ta postiljoniks, kes viib kohale kirja, mida tema pole kirjutanud. Oma sõna kaudu pakub püha Siluan apostliku veendumusega lahendust oma põlvkonna põletavatele probleemidele ja väljapääsmatutele olukordadele, samuti määratleta Kristuse sarnase meelevallaga õigeusu kirikus kehtivad tõelise Jumala tundmise kriteeriumid. Nii ütleb ta, et püha vaimu ligiolu, tundemärk, tõe kriteerium on armastus vaenlaste vastu. Nagu on tunnistanud püha Siluani kõige lähema õpilane isa Sofrooni, ei ärata püha Siluani välinelu mingit erilist huvi. Mõni mungaks saamisele eelnev sündmus tunnistab tema elavast loomulaadist, usu sügavusest ning ihu ja hinge tugevast tervisest. Muidu möödus püha Siluani elu peaaegu märkamatult. Isegi tema munga aastate jooksul said võrdlemisi vähesed aru, kellega tegu. Aga õnnis Siluan oli nii imetabane nähtus, et pälvis Jumala tähelepanu ja kõigi taevaste pühakute armastuse. Temas sai üleni hinge, meele ja ihuga hõngav pühavaimu armu tulvil astja. Tema süda oli imetore õierikas aed, mille sopis arvas issand heaks teha endale armsa ja valgusküllase aseme. Isa Sofrooni elas samas vaimus, ja oli omandanud vaimulikus elus samalaadse kogemuse kui püha Siluan, tema isa Jumalas. Jumalik ettehooldus lasi nende vaimusugulusel avalduda ka viisis, kuidas nad kohtusid ja tuttavaks said. Siin on nende kokkusaamise lühike kirjeldus. Isa Sofrooni oli elanud juba 5 aastat püha Panteleimoni kloostris, enne kui ta püha Siluaniga isiklikult tuttavaks sai. 1930. aastal pühitses Ohridi piiskop Nikolai Velimirovitš ja vanas Russikonis diakoniks. Teel vanasse Russikoni kõndisid püha Siluan ja piiskop Nikolai kõrvulti ning isa Sofrooni käis neist tagapool. Alles mõni aeg pärast pühitsemist vahetas ta püha Siluaniga esimest korda mõne sõna. Kui ta kirikus diakonina munki suitsutas, tundis ta püha Siluani suitsutades alati aukartust ja häbi. Piiskop Nikolai oli püha Siluani hea sõber ja käis tal sageli külas. Isa Sofrooni jutustas meile, et kord, kui püha Siluanil oli raamatu poes kuuletumistöö, tõi piiskop Nikolai palju raamatuid ja palus, et Siluan aitaks tal need kotti panna. Sel viisil lasi ta Siluanil iga raamatut puudutada. Püha Siluan sai aru, mida piiskop teeb,
ja tundis end ebamugavalt. Siis tehes, nagu piiskop Nikolai oli palunud, osutas ta püha Makarius suure jutlustele ja ütles, see on suur isa, tema jutlused on täis armu. Piiskop Nikolai aga vastas, ka tänapäeval leidub püha Makariusega võrdväärseid isasid. Hiljem tunnistas püha Siluan, tundsin ennast pärast seda väga ebamugavalt, sest ta sai aru, et piiskop oli rääkinud temast. Aastaid hiljem, kui piiskop Nikolai viibis haigena Londonis, külastas teda isa Safrooni ja küsis temalt, mida te arvate isa Siluani raamatust. Isa Safrooni küsis tema arvamust, sest üks piiskop Nikolai õpilane oli saatnud isa Safroonile kirja, kus ta võrdles püha Siluani kirjutisi. Püha Siimeon uus jumalasana õpetaja omadega. Piiskop Nikolai jäi natukeseks mõttesse, tõstis siis pea ja ütles, ei, ta on suurem. Kui inimene loeb püha Siimeon uus jumalasana õpetaja kirjutisi, võib talle mõnikord meeleheide peale tulla. Aga püha Siluani sõna, see on alati raviv. Tuleme tagasi isa Safrooni ja püha Siluani esimese kohtumise juurde. Natuke aega pärast isa Safrooni pühitsemist külastas teda kloostris üks erakmunk, isa Vladimir, ja nad vestlesid vaimulikest asjadest. Vestlusest ja üldisest vaimulikust õhkkonnast liigutatuna palus isa Vladimir korraga, isa Safrooni, antke mulle sõna minu hinge päästmiseks. Isa Safrooni, kes valmistas parajasti isa Vladimirile teed, vastas pikemalt mõtlemata. Seiske meeleheite kuristiku äärel ja kui tunnete, et ei suuda seda enam taluda, astuge samm tagasi ja jooge tassike teed. Ning ulatas seejärel isa Vladimirile teetassi. See sõna, eeskätt selles sisalduva armuenergia, raputas erakmunka, kes lahkus tugeva rõhutustundega ja läks püha Siluani juurde, et küsida nõu ning saada kinnitust, et kuuldu on tõene ja ohutu. Järgmisel päeval pärast seda väikest kohtumist tuli keskväljakule suunduv isa Safrooni parajasti kloostrihoone välistrepist alla. Samal ajal tuli püha Siluan vastupidises suunas kloostri sadamast. Nad oleksid pidanud kohtuma püha Panteleimoni kiriku ees. Austuses püha Siluani vastu muutis aga isa Safrooni suunda, et temaga kohtumist vältida. Aga ka püha Siluan muutis suunda, nii et nüüd pidid nad mööda pääsmatult söögisaali ees kohtuma. Kui nad kokku said, küsis püha Siluan. Isa Safrooni, kas teid külastas eile isa Vladimir? Ja isa Safrooni jättes vahele kõik kombekohased fraasid, harilikud kohtumisel sooritatavad kõneteod, küsis otsejoones. Kas ma eksisin? Püha Siluan vastas talle sama viisi otse. Ei, aga see, mida ütlesite, ületas selle venna mõõdu ja jõu. Tulge homme minu juurde ja räägime sellest. Ja nii külastas isa Safrooni püha Siluani, kes jutustas talle oma elust. Ta kirjeldas talle 15 aasta pikkust võitlust kurjuse vaimude vastu. Ta usaldas talle Kristuse antud ilmutussõna. Hoia oma meel põrgus ja ära kaota lootust. See sõna, püha Siluani vaimuliku võitluse verstapost, tähendas põhiolemuselt seda sama, mida isa Safrooni vastus isa Vladimirile. Selle sõna väel oli püha Siluan päästetud kõigist teemallikest rünnakutest ja puhastatud igast viimasest kui uhkuse mõttest. Katkend peatükist inimese sündimine igavesse ellu. Jumal on loomu poolest täiesti vaba, ega ole inimese suhtes millekski kohustatud, aga ka Jumala näo järgi loodud inimene on pärjatud vaba tahtega, mida ei saa ära kaotada. Jumalik armastus külastab inimest esimest korda siis, kui Jumal leiab, et inimene on valmis tema armuenergiat vastu võtma. Et kristlik elu võiks olla täiuslik, peavad kaks tahet ühinema. Jumalik mitte loodud tahe peab ühinema loodud inimliku tahtega.
Jumala anni suurus oleneb inimese vabast nõusolekust. Pidades silmas jumaliku ja inimliku teguri koostöö saladust kristlase elus ja ka sisasofrooni inimesed kolme rühma. Enamik inimesi kuulub esimesse rühma. Need inimesed, kelle on usujuute tõmmanud väike kogus armu, veedavad elu mõõdukas käsusõnade pidamise pingutuses. Alles elu lõpupoole, valu pärast, mida neil tuleb kannatada, saavad nad tunda mõnevõrra suuremat armu. Osa neist pingutab aga rohkem ja saab viimaks palju armu. Nii sünnib paljude munkadega. Teise rühma kuuluvad need, kelle on ligi tõmmanud võrdlemisi vähene arm, aga kes võitlevad innukalt palvetades kirgede vastu ja saavad selles valurohkes pingutuses tunda suuremat armu ning veedavad seejärel ülejäänud elu veelgi ägedamas pingutuses, püüdes jõuda täiuslikkuse kõrgastmele. Kolmandasse ja kõige haruldasemasse rühma kuulub inimene, kes saab askeesi tee alguses tänu tulisusele või õigemini tänu sellele, et Jumal on ta ette ära tundnud, suurt armu, täiuslikke armu. Isa Sofrooni paigutab püha Siluani kolmandasse rühma. Nende askeetide sekka, kes saavad kohe mungaelu alguses, Jumala armastuse täiusliku anni. See sündmus teeb nende elust, aga märtripõlve, sest inimese langenud loomus ei suuda armutäiust hoida. Kristuse sarnasele armastusele saab selles maailmas osaks erakordselt ränk tuleproov. Selles maailmas valmistab Kristuse sarnane armastus möödapääsmatult kannatust. Isa Sofrooni viitab siin sellele, mida püha Paulus ütleb apostlite tegude raamatus. Selles maailmas tähendab Kristus kannatust. Püha Siluan võttis vastu Jumala kutse, mida uuendati tema elus mitu korda ja mitmel viisil. Esimest korda toimus see siis, kui ta kuulis Seesenovi püha Johanni elust ja imetegudest, aga tugevamalt haaras selle kutsumuse energia teda pärast Mao allaneelamise nägemust, kui ta kuulis teda noomiva Jumalaema sõnu. Kolmandal korral oli kutse veel tungivam ja seda puhku aitasid teda ka Kroonlinna püha Johannese palve. Tänu Jumala ettehooldusele ja pühakute palvetele elavnes Siluanis usu and ja ta võttis vastu munga kutsumuse. Ta võttis ette meeleparanduse, issanda juurde tagasi pöördumise pingutuse. Kõik oma loomuanded, avameelsuse, lihtsuse, taktitundelisuse, töökuse, tugeva ja õrna südame ning terve ihu rakendas ta selle ühe otsuse teenistusse, milleks oli teda innustanud tema kutsumuse esimene arm. Mitte alistuda selle maailma tühisusele, vaid elada vabaduses, segamatus Jumala ligiolus. Usu armust sai meeleparanduse armu. Nii ütleb ka Issand evangeeliumis. Iga kirjatundja, kes on õpetatud taevariigi jaoks, on majaperemehe sarnane, kes oma varakambrist võtab välja uut ja vana. Matteuse evangeelium. See tähendab, et inimene rakendab Issanda teenistusse kõik, mis tal on. Nii hästi kõik oma vana ja uuendamata loomuse anded, kui ka Jumala armust saadud uued ja üleloomulikud annid. Siluani patu kahetsust iseloomustas palav igatsus Jumala järele ja sügav alandlikkus. Igatsus Jumalaga leppida läitis tema südames Jeesus palve lakkamatu appihüüdmise armu, mille ta sai Jumalaema käest kolm nädalat pärast kloostrisse saabumist, kui ta tema ikooni ees palvetas. Sihi kindlalt otsis ta Jumalalt andeks andmist, ega mitte midagi muud. Ta pöördus Jumala poole veendumusega, et on hullem kui haisev peni. Ta ei tihanud arvata, end isegi mitte palgalise seisuse vääriliseks, nagu oli olnud kadunud poja alandlik soov. Siluan juhiti alandlikkuse sügavikesse,
Aga issand, kes jääb oma sõna juurde, annab alandlikele armu. Ta võttis oma sulast kuulda ja äkitselt nägi siluan elavat Kristust. Issanda ilmumine on alandlikele alati ootamatu, sest nad ei julge sellele isegi mitte mõelda. Aga ometi on see kooskõlas nende seisundiga, kui ka vahest ainult osalt. Kõige rabavam näide sellest, kuidas Jumal end inimesele ilmutab, mis aitab mõista ka seda, mis sündis siluaniga, on Jumala ja oma rõõmu kuulutamise sündmus. Pärimuse järgi pühitseti püha neitsi Iisraeli Jumalale väga noores eas. Elades templi kõige pühamas paigas, pühendus ta palvele ning preestrid õpetasid talle Moosese seadust ja prohveteid. Kui ta luges Jumala ettehooldusel prohvet Jesaja kirja pandud lauset, ei näe, neitsi jääb lapseootele ja toob poja ilmale ning paneb temale nimeks Immanuel. Süttis tema südames soov ja temast sai üleni üks palve. Oh issand, mu isade Jumal, tee mind vääriliseks saama selle naise ümmardajaks, kes toob ilmale Immanueli. Ja selle alandliku palve loitel, mis täitis prohvetlikult tema poja tulevast seadust, kes ennast ise alandab, see ülendatakse, Matteuse evangeelium. Ilmus talle peaingel ja ütles, rõõmusta, kes sa oled armu saanud, issand olgu sinuga, õnnistatud oled sina naiste seas, Luuka evangeelium. Teise sõnu oleks peaingel justkui ütelnud mitte ümmardaja, vaid Immanueli ema ise. Neitsi oli puhtuse aare ja kuninga tütre kogu hiilgus on seespidi tema sees, nagu ütleb psalmilaulik. Jumala ema seesmiseks hiilguseks ja iluks, mille ees Jumal teda austas, oli tema sügav alandlikkus, nagu ta ise tunnistas, sest ta on vaadanud oma ümmardaja alanduse peale. Luuka evangeelium. Miks kannab alandlikkus nii suurt armu? Sest alandlikkus, nagu õpetab püha siluan, annab kogu ruumi armastusele ja Jumal on armastus. Nagu õpetab meile viimse kohtumõistmise kirjakohta evangeeliumis, on issanda ilmumine ajastute lõpus vapustav üllatus. Õnnis üllatus õiglaste alandlikkusele, ent talumatu üllatus patuste jonnakusele. Seepärast eelneb issanda nägemisele alati alandlikkuse seisund ja alandumine Jumala ees. Kristuse ilmumise sündmus ise on sõnul väljendamatu, sest inimene haaratakse siis üleloomulikul viisil teise maailma. See kohtumine elava Jumalaga ja enne kõike armastuskohtumine. Püha siluan ise ütleb meile mitu korda, et see armastus on kirjeldamatult alandlik ja magus ning me ei suuda seda oma praeguses seisundis täielikul kujul alal hoida. Isa siluan on rääkinud. Ma tunnen ühte inimest, keda hallastaja issand külastas oma armuga. Ja kui issand oleks temalt küsinud, kas tahad, ma annan sulle veel, oleks tema hing lihanõtruse pärast vastanud. Sina näed, issand, et ma ei suuda rohkem kanda ja saaksin surma. Sest inimene on piiratud, ega suuda armu täiust kanda. Seepärast langesid jüngrid Tabori mäel issanda auhiilguse ees näoli maha. Ja mitte keegi ei suuda mõista, kuidas issand hingele armu annab. Tere ka meie väikse koori poolt. Indrek luges just, kuidas peaingel ilmus neitsi Maarjale. Ja just täna tähistab õigeusu kirik seda ühte suurtest 12. Pühast Jumala ema rõõmu kuulutamise püha. Ja olemegi valinud mõned laulud selle püha teenistuselt. Ja esimesena laulame stihiira õhtu teenistusel pärast issand ma hüüan uuendal viisil. Ka
Aabriel tuli sinule ohneitsi, seda almisest ette seadus salasja kuulutama. Ja sind teretades ütles, ole rõõmus külvamata põld, ole rõõmus sina põlemata põlsas. Ole rõõmus sina ära mõistmata sügavus, ole rõõmus sina teeda ära poole. Ole rõõmus sa taevaredel, mida Jakob nägi. Ole rõõmus sina jumaliku manna kruus. Ole rõõmus sina need, mis alt päästja. Ole rõõmus saada ma üles ära tõmine. Issand olgu sinuga. Siluoni hingepiinav võitlus kestis 15 aastat. Siis sekkus issand taas tema ellu lühikese palve dialoogi järel ja pani tema südames kõlama sõnad hoia oma meel põrgus ja ära kaota lootust. Need kaks suurt vaimulikku sündmust, issanda ilmumine tema mungaelu alguses ja tema hääle kuulmine pärast sellele järgnenud 15 aasta pikkust katsumuse aega, aitasid pühal Siluonil jääda viimaks püsima täiuslikku ja kindlasse armu, mis juhtis ta täielikku pühastumisse ja kiretusse. Et asjas paremini aru saada, on oluline ja väga kasulik mõista õigesti Siluoni elu kahe suursündmuse vahele jäävad teist elujärku. Sest samasugune muster ja vaimulik järgnevus kordub mingil määral iga kristlase elus. Seda asja tundmata ja sellest aru saamata on oht pidada Jumala esimese kutse armu hingelise erutuse või eufooria seisundiks ning selle armu uuesti omandamist saavutamatuks, fantastiliseks luuluks. Selle teise elujärgu õppetundide ja kogemuse varal võivad kristlased jõuda aga jumaliku lapseõiguse täiuslikku seisundisse. Armu eemale tõmbumist võib inimene kogeda kolmeti, Jumala ettehooldusel, karistusena ja askeetliku mahajäetusena. Mahajäetus Jumala ettehooldusel saab osaks kõigile inimestele. Esimese armu jumaliku headuse käsiraha annab Jumal inimesele ühes kutsega asuda uuele teele ja elule. Et seda päriselt omandada, peab inimene vabal tahtel rakendama kogu oma arukust ja ustavust nagu hea majapidaja. Ning siis saab sellest armust tema enda võõrandamatu pärisosa kogu igavikuks. Teist liiki mahajäetust lubab Jumal karistuseks inimese ülbe tahte pärast. Kui inimene kaldub uhkesse enese jumalikustamisse, saab üllas ja tasane vaim kurvaks ja läheb ära. Püha vaim on nii peenetundeline, et ei suuda taluda isegi seda, kui inimese meel pöördub enesarmastuses ise enda poole. Karistusena saab mahajäetus kristlasele osaks ka siis, kui ta langeb pattu või annab voli masendusele. Isa Sofrooni õpetuse järgi on masendus ükskõiksus pääsemise vastu. Kreeka keeles akendeia. Nii või teisiti teeb Jumal kõike armastusest inimese vastu. Ta lubab mahajäetust inimese pääsemise heaks. Ja nagu apostel ütleb, issand kasvatab meid, et meid koos maailmaga hukka ei mõistetaks. Kolmandat liiki askeetlik mahajäetus, mille otstarve on hinge juhendada, on vägev püha vaimu and, nagu näeme püha Siluoni elus. Tavaliselt saab see osaks neile, kes on saanud elu alguses suure armu anni. Selle vaimuliku nähtuse aluspõhi on Kristuse enda elu. Kristus talus kannatlikult mahajäetust ja ristisurma, et ravida meid terveks meie mahajäetusest.
ning kaotada ära meie surm. Mahajäetus ja surm tulid meie ellu seetõttu, et me ei kuulanud Jumala sõna. Kristuse mahajäetus ja surm aga ravisid ning päässid inimese, sest need olid vabatahtlikud ja patuta. Elu teise mahajäetus järgu vältel ei suuda inimene, kes on avastanud armu valguse ja näinud jumaliku elu mustrit selle maailma praeguses tegelikkuses enam rahu leida. Ta kannatab lohutamatult hüljatustunde käes ning tunneb ontoloogiliselt tühjust, mis valmistab tema vaimule metafüüsilist kurbust ja mida tema haavatud süda tajub surmana. Ebakindlus selles, kas tema, kes on lahkunud, veel kunagi tagasi tuleb, teeb inimese meeleheite veel piinavamaks. Mida rohkem on inimene maista saanud temaga ühinemise rõõmu, seda teravamalt kannatab ta temast lausoleku all. Inimese kannatuse suurus vastab tema armust töödeldud südame avarusele. Inimene hakkab tajuma, et tema ajaliku elu kordamineku hädavajalik eeltingimus on igavene elu. Küsimus. Te mainisite masendust. Akke teie, kas võiksite sellest veel natuke rääkida? Vastus. Jah. Akedeia tähendab seda, et inimene ei hooli pääsemisest. Mõnikord võivad mungad, keda valdab akedeia, mägesid liigutada. Nad muutuvad väga aktiivseks. Ehitavad, lammutavad, istutavad, koristavad vilja. Ent kogu see askeldamine on lihtsalt üks akedeia vorm. Kõigile meie ajateadustele panid aluse akedeia seisundis viibivad keskaja mungad, kes jätsid maha palvetee ning pühendusid loodusnähtuste vaatlemisele ja katsetele. Muidugi tegid nad avastusi ja edendasid teadust, aga nemad ise jäid vaimulikus mõttes kaotajaks. Tegelikult on kõige kõrgem tegevus, mida inimene teha saab, olla vaikselt ja hoida meel Jumalas, nagu Vana Testament meid õpetab. Olge vait ja mõistke, et mina olen Jumal. 46. psalm. Aga see vaikus on nii intensiivne, et inimesel tuleb väga tasapisi õppida sellesse sisenema. Mäletan, et kui ma alguses kloostrisse tulin, andis isa Sofrooni mulle nõu, et ma ei püüaks teha seda rohkem kui 10 minutit päevas. Ajapikku õpib inimene ikka kauem ja kauem selles püsima, hoidma meelt südames ja Jumala ligiduses nagu püha Feofan Erak oma kirjutistes sageli märgib. Peatükis, mis puudutab mungaelupidajaid, ütleb püha Siluan, et need, kellel on tõepoolest patukahetsuse and, ei tohiks olla hõivatud ühegi teise tööga, nad ei tohiks olla kurnatud läbi muudest tegevustest, vaid neid tuleks hoida ja kaitsta, et nad saaksid pühenduda sellele haruldasele annile. Patukahetsuse and juhatab nad kindlalt nende katsumuse täitumiseni, see tähendab saama kogu maailma eestkostjaks. Kes tõeliselt meelt parandab, leiab armu ja avastab selles armus kaks asja, esiteks oma sügava südame ning teiseks avastab ta seal sügavas südames Jumala ja ligimese. See on see sama avastus, mille Jumala ema tegi templi kõige pühamas paigas, nagu õpetab püha Gregorius Palamas. Palve kaudu avastas ta oma sügava südame ja seal avastas ta omakorda selle, et on ühendatud kogu maailmaga. Siis hakkas ta juba nii noores eas kogu maailma eest paluma. Olen tähele pannud sellist asja. Tunnen sageli, et mu palvetes pole kasu, vähemalt siis, kui palvetan enda eest. Aga kui palvetan teiste eest, tunnen mõnikord, et see aitab. Ja seda mitte tänu minule, vaid tänu sellele, et Jumal tahab inimesi aidata. Ning ta teeb seda selle teenistuse armu abil, mille on meile andnud. Preestrid on olemas selleks, et paluda oma inimeste eest, nagu Issand, kes kandis Kolgatale, tõustes südames kogu inimkonda ja palvetas Getsemani aias kogu inimkonna eest. Ristil suures kandis ta kogu inimkonda südames. Kui ta läks alla hauda, nägemata kõdunemist, nagu apostlite tegude raamatus kirjutatud, sest ta oli patuta ja Jumal äratas ta sellesama südamesisuga surnuist üles. Siis leidis kogu Aadam lunastuse, sest kogu Aadam oli Kristuse südames.
Kui me palume liturgial kogu maailma eest, siis laotame oma palvega õnnistuse kogu maailma peale, sest me ei tohi unustada, et mitte meie ei pühitse liturgiat, vaid Kristus ise. Liturgial oleme meie, vaid nõdrad tööriistad tema käes, kes ise on tooja ja toodav. Liturgia käigus vahetatakse elusid. Inimene pakub oma elu Jumalale ja Jumal pakub oma elu inimesele. Ning kes võiks kõrvutada ja võrrelda neid vahetatavaid elusid? Meie elu on ajalik, surelik, maine ja tema elu on surematu, taevane, igavene. Liturgia käigus vahetatakse ebavõrdseid elusid. Kui see, kuidas me Jumal ette astume, olgu see palves, patukahetsuses või liturgia ajal, on issanda ees viljakas, tunneme varem või hiljem vajadust jagada seda armu kogu looduga. Paluda teiste eest ja selle kõige suurepärasem väljendusvorm on preestri seisus, mille Jumal on meile annud. Ma arvan, et Jumal pole annud meile maa peal suuremat andi kui preestri seisus. Me ei suuda teda piisavalt kõlblikul viisil tänada, nagu ütleb Püha Vassilius Suur oma liturgias just enne armulauda. Õpeta meid ise sind kõlblikul viisil tänama. Sinu hea tegemise eest. Küsimus. Kuidas me peaksime palvetama, isa? Kas peaksime kasutama kiriku liturgilisi palveid, näiteks tunnipalveid? Vastus. Meil tasub lugeda teenistusi, aga palve on magus, kui palvetame ka oma sõnadega, kasutades midagi, mille Jumal on meile pühakirjas andnud. Võime palvetada pühakirja või mõne liturgilise teksti sõnadega või mõne mõttega, mis on tulnud otse Jumalalt, siis on palve veelgi magusam. Aga nagu kirjanik õpib kõigepealt tundma oma keele, grammatikat ja süntaksit ning seejärel, kui ta juba valdab keelt, arendab välja oma stiili, nii tuleb ka meil õppida enne kirikuteenistusi ja teha need endale omaks nii, et neist saab meie südamekeel. Ning siis on meil vabadus palvetada oma sõnadega nii, et teeme seda kiriku teenistuste vaimus. Küsimus. Isa, mul on meeles, et kui ma hakkasin kunagi Kristuse vastu huvi tundma ja õppisin tundma protestantlike õpetusi, lugesin, et ma ei tohiks ennast ise hukka mõista. Kas te võiksite seda asja natukene selgitada? Vastus. Me teame, et kurat on süüdistaja. Näeme seda Hiobi raamatus. Me ei tohiks tema süüdistusi karta, vaid peaksime asetama end tema süüdistuste alla. Ja siis ta haihtub. Isa Safrooni rääkis meile ühest kiusatusest, mis tabas üht püha mäediakonit, kellele ilmus kurat ja ütles, mulle meeldivad uhked inimesed. Sina oled uhke inimene ja ma olen tulnud sind endaga kaasa võtma. Mille peale diakon vastas, ma olen kõige halvem ning vaenlane haihtus. Ta ei võtnud teda uhkeks nimetanud kuradi süüdistust mitte ainult omaks, vaid lausus ja ütles, ma olen kõige halvem. Ma olen ise kogenud ja ka teiste puhul näinud, et kui meid vaevab mingi mõte, on kasulik viia see Jumala ette. Issand, sa näed mu jälkust, ma olen kõige hullem ega ole sinu armu väärt. Aga heida armu minu jaal. Seda maid tunneb süda liigutust ja kohe, kui süda on liigutatud, see mõte kaob, sest sellel pole pidevalt. Küsimus on selles, kuidas leida süda. Sest kui leiame kui meie meel on südamest väljas, oleme nagu pilliroog tuules. Me teame, et vaenlane on süüdistaja. Aga võti on selles, et mitte karta, vaid nii öelda laskuda alla poole. Ning kui ta näeb, et me lähme alla, jätab ta meid rahule, sest ta ei saa meile järgneda. Kuna tema soov, tema ainus soov on tõusta üles poole ja seada oma troon Jumala omast kõrgemale. Kui me läheme alla poole, saab ta aru, et meie ei ole tema vaimust. Me läheme alla ümber pööratud püramiidi tippu Kristuse juurde, et ühineda temaga. Katkend peatükist.
palve kui loometöö. Meelepuhtuseni, mis on puhta palve eeltingimus, jõuab inimene, kes otsib Jumala tahet. Mungaelu puhul vabaneb munk sõnakuulmise, harjutamise ja oma tahte äralõikamise teel maiste murede raskest koormast ning siseneb jumaliku tahte valda. Niivisi saab ta tunda Jumalas elava meelepuhtuse hindamatut andi. Isa Sofrooni näeb esimest puhta palve kirjeldust Apostel Pauluse sõnades. Ma tunnen inimest Kristuses, kas ta oli ihus, seda ma ei tea, või kas ta oli ihust väljas, mina ei tea, Jumal teab. Ja ma tean, et sama inimene tõmmati paradiisi ja ta kuulis räägitamatuid sõnu, mida inimene ei tohi rääkida. Teisest kirjast korintlastele. Seega on palve puhas siis, kui inimene ei tea, kas ta on ihus või ihust väljas. Niisuguse palvega kaasneb kirjeldamatu vaimulik seisund, millele on iseloomulik see, et inimene ei taju enam ihu ja ka see läbi üldse ainelist maailma ja ta tõstetakse taeva otsatusse. Sellega tuleb mulle meelde üks juhtum isa Sofrooni elus, et isa Sofroonil oli alati olnud igatsus üksikelu järele anti talle mõni aasta pärast püha Panteleimoni kloostrisse asumist väike osmik, tunniajase jalutuskäigu kaugusel kloostrist, et ta võiks mõnikord paariks päevaks sinna tõmbuda ja täielikult palvele pühenduda. Ühel päeval palus ta püha Siluani oma vaimuliku isa endaga kaasa tulla ja talle antud pelgupaika vaadata. Osmiku poole kõndides küsis püha Siluan isa Sofroonilt, ja kuidas teil selles vaikuse paigas palvega on? Isa Sofrooni vastas, kui ma palvetan, siis ma tunnen, et mul on maailm meelest läinud. Aga ma tajun ikka oma ihu. Isa Siluan vastas, ja kas meie ihu siis polegi maailm? Isa Sofrooni imestas püha Siluani sõna, õigemini seda, kuidas tema puhast palvet mõistis. Mõnikord voolab puhas palve sõnadeta. Selles erilises seisundis omandab meel kõike hõlmava mõistmise. Igal hetkel võib inimest tabada vaimulik joomastus, siis vajub maailm unustusse, palumised hääbuvad ja vaimustatud vaikuses viibiv hing lihtsalt elab Jumalas. Kõige puhtamal kujul on palve inimese vaimustus Jumala ees. Tagasi pöördumis tõelise igavese olemasolu imelisest maailmast selle maailma ainelisuse teadustamisse ta juba skeet Jumalast eemale tõmbumisena. Kuskil on isa Sofrooni isegi öelnud, et see tagasi pöördumine on nagu langemine. See tähendab, et meie tavaline niinimetatud loomulik seisund on sellist palveseisundid kogenud inimeste jaoks tõepoolest langenud seisund. Puhas palve pühendab inimese ilmutuslikul viisil Jumala saladusse ja inimene saab osa suurimast võimalikust Jumala tundmisest. Nii-öelda koht, kus inimesele saab osaks Jumalik tundmine, on sügav süda. Meel, mis siseneb püha vaimu väel sügavasse südamesse, avastab, et inimkonna olemasolu ja saatus pole midagi temale võõrast. Nii sündis Jumala emaga, kui ta viibis kõige pühamas paigas. Jumala armastus ühendab meid kõigi inimestega, kelles saab meie hypostaatilise olemise sisu. Inimene mõistab, et see sündmus on hädavajalik, et täita teist suurt käsusõna. Armasta ligimest kui ise ennast. Teist käsusõna täidetakse hypostaatilise palve teel. Püha Siluan, kes kandis sisimas kõigi inimeste ontoloogilise ühtsuse tunnetust ütles, et meie vend on meie elu. Toon teile selle kohta ühe näite. Kord tuli üks munk minu juurde pihile, ta nuttis ja ma mõtlesin endamisi, mis temaga küll juhtunud on. Ta ütles mulle, ma vaatan oma südamesse ja üks vendadest on seal puudu ning ma ei saa olla rõõmus. Ta nuttis, sest tema süda oli ühe venna vastu natuke külmaks tõmbunud. Puhas palve õpetab meile kõigepealt Jumala saladust ja seejärel inimese saladust. Jumalas leiab ja kogeb palvetav inimene, et kogu inimkond on üks inimene, keda ta näeb edaspidi nõnda nagu Jumal teda näeb. Ta suhtub inimkonda sama viisi kui Jumal. Ta armastab inimkonda nii nagu Jumal teda armastab. Ja ta palvetab kõigest nagu on meelepärane Jumalale, kes inspireerib
teda nii tegema. Antke mulle andeks. Küsimus. Kas võiksite rääkida veel natukene emotsioonidest? Vastus. Mul on mitu korda palutud pisut põhjalikumalt selgitada, kuidas muuta hingelisi seisundeid vaimulikeks seisunditeks. Näiteks mina elan kloostris ja oletame, et üks vendadest ütleb mulle midagi teravat ning tema sõna hoop tungib mulle südamesse nagu mõõk. Ma ei saa seda valu lihtsalt olematuks teha. Valu on tõeline. Sellele saab reageerida kahel viisil. Ma võiksin reageerida hingeliselt ja öelda. Vend, ma olen teie heaks nii palju teinud. Ma olen teie eest nii palju palvetanud. Ma olen teid meie kogukonda nii armastavalt vastu võtnud ja ma olen teist alati hoolinud. Kui tänamatu see teist on, te olete hea inimene. Te ei ole hea inimene. See on kibereaktsioon, aga nii me maailmas reageerime. Selline reaktsioon mõjub mulle endale hävitavalt. Vaimulik tee on mõista, et ehkki valu on tõeline ja me ei saa sinna midagi parata, võin ma seda maid muuta mõtet ja pöörduda Jumala poole. Võin tõsta oma meele Jumala poole ja öelda, issand, sina oled näinud, kuidas ma magan masenduses, surma ja hooletuse und ja sina oled saatnud oma ingli mind üles äratama. Heid armu tema peale ja minu peale ning anna mulle kõik minu patud andeks. Nii hakkan ma palvetama, et mu patud andeks antaks. Ja kui ma olen mõnda aega niivisi palvetanud, saab südamevalust suur lohutus. Ning palve lõpus tunnen ma end nii värskena, et koguni unustasin, kuidas see palve üldse alguse sai. Maailmas panevad inimesed vaimuliku arengu redeli püsti ilmalike kriteeriumite alusel ja mõtlevad, kui ma loen ühe teenistuse päevas, olen ma redeli esimesel pulgal, kui ma loen kaks teenistust päevas, olen ma teisel pulgal, kui ma loen kõik teenistused ära, siis ma olen hea ja täiuslik. Need on hingelised arutlused, millel pole tõepõhja. Püha Johannes redeli kirjutaja annab meile ühe teistsuguse. Tõelisema ja usaldusväärsema vaimuliku täiustumise redeli. Kuidas me reageerime, kui meid solvatakse? Kui solvume, aga hoiame südant vaos, et mitte midagi vastu öelda, siis oleme pannud jala redeli esimesele pulgale. Kui me mitte ainult ei ütle midagi vastu, vaid ka palvetame inimese eest, kes meid solvas, siis oleme teinud jumalikul tõusul teise sammu. Kui me mitte ainult ei palveta selle inimese eest, vaid meil on ka kahju, et tema hing on meie solvamise pärast kurja kannatanud ja tunneme talle kaasa, siis oleme kolmandal pulgal. Ja kui me tunneme rõõmu, et meid on alandatud issanda pärast, siis oleme veel kõrgemal täiuslikkuseni viiva redeli pulgal. Näete, Püha Johannes redeli kirjutaja annab meile vaimuliku seisundi määraja, mis on väga töökindel. Sel samal silmapilgul, kui solvume, paljastame, kus me asume. Kui saame vihaseks ja ärritume ning reageerime, siis tähendab see, et me pole veel jalga redelile pannud. Pühad isad teadsid, et kui me ei õpi oma seisundit muutma, ei suudame kunagi ronida üles redelist, mis viib jumaliku täiuslikkuseni. Järgmisena laulame siis Hiira tänase püha õhtuteenistuselt salmidega lauludest neljanda viisil. Täna on armu kuulutamise rõõm, neitsite püha. Täna said taevas ja maa ühendatud. Aadam uuendatud ja Eva endisest kurbusest päästetud. Ja meie loomuse teitse ilmu. Jumalat enese sisse võttes sai Jumalat endliks. Oh, seda salamasja,
see langus on ära mõistmata ja neitsi käima peale saamine ära rääkimata. Ingel on nimetöö juures teenimas, neitsi ruvetab enese sisse Jumala selle poja. Püha vaim tuleb maha ja isal kõrges on hea meel. Ja kõik see sündib nende kõikide tahtmis mööda, et meie sellest ala asja läbi oleme ära luulesõtud. Ütken siis ühes Gabrieliga neitsile, ole rõõmus, kes sa armu oled saanud, issand olgu sinuga. Sinust tuli meie lunastus Kristus Jumal, kes meie loomust enese peale võttes teda üles enese juurde viis. Palu teda, et ta meie hinget päästaks. Küsimus. Te ütlesite, et õppisite inimeste kannatustest osavõtmisega mõõtu pidama. Kuidas te seda tegite? Vastus. Inimesi palvega kuulates. Öelge neile lohutav sõna ning osutage sellele, et nende valu ja kannatus on märk Jumala armust. Küsimus. Ma pidasin silmas seda valu, mida teie kui vaimulik isa tunnete. Vastus. Siin aitab alandlikkus ja see, kui te ei püüa teha rohkem kui suudate. Lihtsalt olge alandlik ja teadke, et meile on sündinud päästja. Mitte meie ei ole maailma päästjad, vaid Kristus on maailma päästja. Olgem alandlikud ja tundkem oma mõõtu, sest kui me oleme uhked ja püüame iga olukorraga toime tulla, mõeldes, et oleme suured profetid, siis ei pruugi me välja vedada. Põhiline, mida meeles pidada, on see, et Kristus on meie päästja. Aga me oleme lihtsalt viletsad vahendid, viletsad sulased. Me läheme nii kaugele, kui suudame. Teeme, mida oskame ja jätame ülejäänu Jumala hooleks. See on kõrbeisade põhimõte, nende elureegel. Teha, mida suudan, ilma sundreeglitest tuleneva ärevuseta. Kristus on meid seaduse orjusest vabastanud, aga meie mõtleme ise seadusi välja ja teeme endast nende orjad. Kui teeme endast reeglite orjad ja siis neid reeglid täidame, tunneme uhkust, et oleme sellega edukalt toime tulnud. Kui me neid ei täida, siis piinleme ega leia rahu. Tegelikult pole kumbagi tarvis. Tehke, mida suudame ning jätkem ülejäänu usu ja tänuga Jumala hooleks. See oli esimeste kõrbe askeetide reegel ja ma arvan, et ka vaimulik isa võiks selle järgi toimida. Me kõik tuleme oma ülesannetega hästi toime, kui teame, mis on meie koht ja mõõt. Ega püüa seda kuidagi ületada. Me oleme väärtuslikud kivid, millest taevane arhitekt ehitab oma jumalikku templit. Aga kui me ei tunne mõõtu ja läheme üle piiri, siis keerame kõik kihva. Meile kristlastele pole midagi, mis oleks kõrgem kui Kristus. Tema on meile täielik Jumal ja täiuslik inimene. Tema ütles, mina olen tee ja tõde ja elu, Johannese evangeelium. Ning on väga oluline, et võiksime seda teed, tõde ja elu tunda. See tee on Kristus ise. Ning kui me seda teed tundma õpime ja sellele astume, siis saab temast meie tee kaaslane, meie kaasteeline. Kuidas Kristus seda teed meile ilmutas? Ta ilmutas seda niiviisi, et tuli taevast alla maa peale ja läks isegi alla maa alustesse paikadesse. See tähendab, et tema tee on alla minev tee, alandlik tee. Ta on alandlik Jumal,
ja tema teab, kuidas anda oma elu sõprade eest ning Jumalana on tal vägi see elu ka tagasi võtta. Me kõik oleme loodud Jumala näo ja sarnasuse järgi. See tähendab, et Jumal istutas meisse juba päris alguses võime teda tunda ja tunda teda täielikult. Ta andis meile võime võtta vastu evangeelne ilmutus, mis pidi tulema tema ainusündinud poja kaudu. Aga nagu me teame, juhtus midagi traagilist. Inimene langes elava Jumala ligiolust ära. Aga Jumal ei jätnud inimest maha ega unustanud ka inimene sisemas kunagi, et tema juur on Jumalas. Inimesel on alati olnud loomupärane janu õigluse, võrdsuse, vaimuvabaduse järele. Ometi näeme, et selle traagilise pattulangemise tagajärjel ole meie maises elus ei õiglust, võrdsust ega vaimuvabadust. Ning see koletislik empiiriline olem, meie maailm, on püramiidias. Selle maailma vägevad istuvad püramiidi tipus endast nõrgemate õlul. Võrdsust ei ole, tugevad võimutsevad nõrkade üle. Aga Jumala nõu inimese kohta ei ole mitte niisugune. Jumal tahtis, et me oleksime võrdsed ja seepärast andis ta kõigile samad käsusõnad. Just see tunnistab sellest, et me oleme Jumala ees võrdsed. Kõik peavad elama samade käsusõnade järgi. Seisame silmitsi selle maailma empiirilise olu koletu püramiidiga. Selle maailma vägevad, peremehetsevad, nagu Issand ütleb Matteuse evangeeliumis, ja neid nimetatakse veel heategijateks. Aga tema ütles oma 12 jüngrile, kui keegi tahab olla esimene, siis olgu ta viimane ja kõikide teenija, Markuse evangeelium. Nii pööras Issand, et ravida seda moondunud maailma, nagu isa Safrooni ütleb, selle püramiidi ümber ja läks ise selle tippu. Ta laskus alla, püramiidi tippu, millest on nüüd saanud ühtlasi püramiidi alus. See tähendab, et ta laskus inimese pattu langemise sügavikku ja võttis enda peale kogu püramiidi raskuse, kogu maailma koorma. Kes võib pärast seda temaga veel kohtusse minna? Ta õigustas Jumalat inimese ees, aga ta õigustas ka inimest Jumala ees. Ta õigustas Jumalat, näidates oma armastust otsani. Seda suuremat armastust, mida pole kellelgi peale tema, nagu Issand evangeeliumis ütleb. Ja kuulates Jumala isa sõna, andis ta oma elu maailma eest. Kes võib sellest ajast peale Jumalaga kohtusse minna? Tema ei säästnud oma ainsat poega, vaid andis meie eest tema elu. Kas ei anna ta siis meile ühes temaga ka kõike muud, küsib apostel Paulus. Mungaelu ajaloos on nii, et iga kord, kui Jumal on annud mõnele mungale vägeva sõna, ilmutades selle kaudu oma maailma puudutava tahtesügavad seadmisi, on selle kloostri teised mungad korranud põlvest põlve selle püha munga sõna. Ning nõnda on nad teeninud ligimesi ja valmistanud endale pääsemist. Meie kloostri peres andis Issand sõna meie isale Jumalas, kiljuti kanoniseeritud pühale Siluanile. Hoia oma meel põrgus ja ära kaota lootust. Püha Siluani kirjutistes, mis on kirjutatud väga lihtsalt, aga apostliku meelevallaga, pole ükski sõna inimlik. Kõik, mida püha Siluan ütleb, on annud püha vaim. Tema kirjutisi lugedes saate sellest kohe aru. Sõna, mille Jumal pühale Siluanile andis, hoia oma meel põrgus ära kaota lootust, väljendab üllast ja vägevat teadust. Issand ise andis talle selle käsusõna ühel tema elu väga traagilisel hetkel, kui ta viibis tõelises meeleheite põrgus. Issand pani selle sõna püha Siluani südames kõlama ja andis talle koos selle sõnaga oma armuseisundi, mis vabastas ta igast ebapuhtusest ja meelevangistusest, sest meelt põrgus hoida tähendab olla Issanda teel ja kannatada tema pärast häbi ning seista Jumala kohtu ees ja pidada ennast kõige hullema karistuse lausa põrgu vääriliseks. Aga sellest pole midagi haiglast. Kaugel sellest inimene teeb seda armastusest Issanda vastu ja usus temasse ega heida meelt, sest tema suudab meid ka põrgu sügavustest
välja tõmmata. Püha Siluan juba elas oma põrgus ja issand just kui ütles talle, noh, ole nagu sa oled, ole alandlik ja tunnista, et sa oled selle põrgu ära teeninud, aga ära kaota lootust. Ja enne imet, istund pakkus talle põrgut, aga tema vaim väljus sellest kogemusest võidukana. Sest saadik oli tema meel puhas ja tema vaenlased kurjad vaimud, kes olid talle vahetpidamata ilmunud, kadusid. Kui asume meie issanda teele, allaminemise teele, ei saa vaenlane meile järgneda, sest see on alandlik tee. Vaenlane ei saa alla minna. Lutsifer tahab tõsta oma trooni, Jumala troonist kõrgemale ja kogu maailm on tema vaimust mürgitatud. Aga kui me võtame vastu issanda korralduse ja õpime ennast süüdistama, öeldes issand, ma olen kõige halvem, siis pääseme sellest. Ja kui me sellest pääseme, siis tõuseme issanda väevaral jälle üles. Aga et tõusta üles, peame enne minema alla. Kui apostlid tulid issanda juurde ja ütlesid talle, issand, kasvata meie usku, andis issand neile õpetust, kui te olete teinud kõik, mida teil on kästud, siis öelge, me oleme tühised sulased, me oleme ju teinud, mida meie kohus oli teha, Luuka evangeeliumist. Nii et askeetliku alandlikkuse tipp on pidada ennast kõige halvemaks. Aga on olemas veel üks teine kirjeldamatu alandlikkus, ütleb Püha Siluan, Kristuse alandlikkus. Püha Siluan ütleb, et kui inimene näeb issandat, siis omandab ta Kristuse kirjeldamatu alandlikkuse ja soovib nii väga issanda suurenemist, et on valmis vähenema ise kas või põrgusse. Nii vägev on armastus, mis tal on antud. Ilmutusraamatust loeme, et pühakud armastasid Jumalat surmani. Armastus on tugev ainult siis, kui see võidab ära surma. Kui meid ähvardab surm, aga usume ometi Kristusesse ja järgneme talle, kuhu ta iganes läheb. Ilmutusraamatust. Ka maa alustesse paikadesse, Efeslastele kirjast. Siis on meie usk issandasse ja armastus tema vastu tugevam kui surm ning võidab surma ära. Sinu valguses me näeme valgust, ütleb psalmilaulik. Ja kui me näeme issandat tema valguses, näeme ühelt poolt oma pääste laitmatut ja kirjeldamatut pühadust, mida me ihaldame tuliselt lausa surmani ning teiselt poolt oma kohutavat jälk inetust, mida me vihkame pimeduse ja moonutuse tõttu, mida endas kanname, mõistame ennast põrgusse, aga igatseme issanda pühadust, mis on vägevam ka surmast. Olles näinud seisundit, kuhu oleme pattulangemise tõttu sattunud, peame ennast põrgu vääriliseks, aga ei heida meelt. Nii toimides tunnistame üle üldist tõsiasja ja tõmbame sedasi ligi tõe vaimu, kes lohutab ja aitab meid. See ei ole mitte psüühiline haritus, vaid meie usu saladus. Seda maid, kui anname ennast vabatahtlikult kohtu alla, hakkab vaim meie sees meiega kaasa töötama, andes tunnistust, et õpetus on tõsi. Kui mõistame ennast surma kõige hullemasse hukatusse, siis kuidas saavad meid veel kõigutada solvangud, vihkamine, haigused või ükskõik, missugune selle elu õnnetus. Seades ennast vabatahtlikult kõigist olenditest madalamale, alandume niivõrd, et meile antakse jõudu taluda ka seda, mis on vähem ränk. Seepärast ütleb profet Miika, ma tahan taluda issanda viha, sest tema vastu olen ma pattu teinud. Ma ei lakka imestamast nähes oma issanda eeskuju, kuidas tema palvetas enne üksinda Kolgatale minekut Getsemani aias verepisaratega. Luuka evangeeliumist. Johannes evangeeliumist teame, et ta suunas oma palve Jumal isa poole. Õige isa, maailm ei ole sind tundnud. Nii et enne kui ta risti löödi, palvetas ta selle maailma pääsemise pärast, mis ei tundnud taevast isa. Sellel hetkel ei mõelnud ta sellele, et kes tulevad teda kinni võtma, olgu need roomlased või juudid, vaid tema südames oli ainult üks mõte, võtta isa käest vastu karikas, et päästa maailm. Eks mina pea jooma seda karikat, mille isa mulle on annud, Johannes evangeelium. Nii andis ta Getsemani aias oma südames kogu maailma ja palvetas selle pääsemise pärast.
Ta tõusis Golgatale üksi, kandes südames kogu maailma. Ta löödi risti nii, et tema südames oli kogu maailm. Ta maeti ja ta läks alla maa-alustesse paikadesse nii, et tema südames oli ikka see sama sisu kogu maailm. Aga et tema surm oli patuta ja vabatahtlik. Tõusis ta üles kolmandal päeval, olles maisnud just piisavalt surma, et see meie heaks hävitada. Ja kõik, kes temaga surid, tõsteti koos temaga taas üles. Meiega on samamoodi, kui sureme issand ees täielikult, siis tõuseme sellega, millega surime taas üles. Ja kui oleme emmanud palves kogu maailma või toonud oma preestriteenistuse käigus kogu maailma issandete ja pakkunud kogu maailma eest mõistliku vereta ohvrit, siis levitame issanda õnnistust üle kogu kosmose. Küsimus. Te rääkisite risti neljast mõõtmest ning nimetasite üle kogu maa ulatuva risti saladuse kõrgust ja sügavust ja laiust. Aga mida tähendab risti pikkus? Vastus. Kristuse tee pikkus algab jumaluse sülest ja ulatub aegade lõppu. Risti pikkus on tee pikkus. Selle tee pikkus, mille algus ja ots, alfa ja oomega, on tema. Kui meie püüame vähegi asuda issanda teele, tuleb tema meiega kokku saama, sest nagu ta ise ütles, tema on tee. Isa Safrooni ütles, Kristus vabastas meid kõigist reeglitest. Milleks siis olla ise tehtud reeglite ori? See on põhjus, miks meie elu Kristuses on nii õnnistatud. Meie kloostris pole muid reegleid kui austus üksteise vastu. Isa Safroonil oli reeglite vastu allergia, sest reeglid piiravad vabadust, mida vajame selleks, et täiustada oma suhet Kristusega. Meie teem järgime reeglit, mille andsid meile mungaelu kulda ja isad. Teeme, mida suudame ja jätame ülejäänu Jumala hoolde. Ning selles peitub alandlikkus ja usk sellesse, et pääsemine on Kristuse and. Ja Kristuse tee on alati see sama. Tema on algus. Tehke meiegi algust ja tema on lõpp. Tema on see sama kõigi ajastute otsani. Sestap ütleb ta, et 11. tunnil palgatu saab sama palga kui esimesel tunnil palgatu. Nõnda siis on tema selle tee algus ja lõpp ja pikkus. Ja viimane küsimus Isa Safrooni raamatust. Ülejäänud olete ise läbi. Küsimus. Te rääkisite püha Siluoni sõnast. Hoia oma meel põrgus ja ära kaota lootust. Kuidas ma saan hoida oma meelt põrgus ja kogeda, et ma olen põrgu vääriline, kogeda, et ma olen Jumala ees hukka mõistetud? Ilma, et ma langeksin süü ja häbi ja hukka mõistu vangi ning ilma, et see mind täielikult lemastaks. Vastus. Kõik, mida mainisite, on usu küsimus. Aga ma olen tänulik, et isa Paul seda küsis. Ma arvasin, et räägin täna munkadele, aga pole midagi. Ma räägin kaaskristlastele, mis on tegelikult see sama. Pühale Siluolile antud sõna ja teguviis, mida see sõna pakub, ei ole mõelnud kõigile. Inimesel peab olema tugev psühhika, et niiviisi toimida, muidu võib ta murduda. Sest kui me hoiame oma meelt põrgus, siis seame end ülima pinge alla. Ja kuidas muidu saaksimegi hoida Jumala vaimu, kui mitte kõigest väest pingutades? See sõna pole kõigile, isegi mitte kõigile munkadele. Nagu ma kunagi varem rääkisin noomis isa Safrooni mind ükskord sellepärast, et olin püüdnud õpetada seda teguviisi ühele nunnale, kes polnud veel võimeline seda järgima. Aga ehkki see teguviis pole mitte iga ühele, proovime ometi pisut haaval hoida Jumala ees alandlikku vaimu. Ja ütleme, issand, ma tänan siin kõige eest, mida sa mulle oled teinud. Nii mulle teada kui ka teadmata oleva, nii avaliku kui ka varjatu eest. Ma tänan siin kõige eest, mida sa mulle oled teinud. Ehkki mina ei ole seda väärt. Ja see on tegelikult selles oma mõtte leebem kuju. Ja kui me avaldame Jumalale niiviisi püsivalt tänu, pidades meeles, et tema teeb meile ainult head, ehkki meie pole seda väärt, siis koguneb arm tasa-tasa meie hinge ja ravib meie vaimu. Ja siis suudame ehk hakata harjutama ka seda teguviisi,
mida ilmutati pühale Siluanile. Igaüks oma mõõtu ja jõudu mööda. Ja viimasena laulame siis püha pealaulu ehk kondaki, mida tavapäraselt lauldakse kaheksandamal viisil. Aga täna siis laulame meie koori regenti ema Tiina seatud viisil. Sulle suja üle maale, kes sa meies, võitled oh Jumala sünnitaja. Tume meie sinu sulase, võiduna onu, ja meie ära päästmises ädades tänu laulu. Aga sina, kelle käste ära võitmata vägi on, päästa meid ära kõigist hädades, et meie sugule lüüaksime. Ole rõõmus ohabi eludu, onnata rõõmus. Palun lubake tänada tänase õhtu nimel ja raamatu palvimise nimel vaevanägijaid. Aitäh! Aitäh. Palume siia raamatu toimetaja isa Toomase. Aitäh, keeletoimetaja Aile Toominga. Projekti juhi Pille Katrini. Tehnilise poole korraldaja Taanieli. Võib aplodeerida. Aitäh. Ja lehvitame Tartusse tõlkija Karl-Eerikule ja Nõmmele kujundaja Angeelikale. Et aitäh kõigile, aitäh kõigile. Ja loodame kohtuda peagi samal puhul. Aitäh!